Merry Christmas sa atong Tanawa lang ni tanan. It's good to share our gift. It's not the word, it's not the item, but it's the love of giving. Ingay mo naman, Merry Christmas! And thank God for His indescribable gift. Amen, amen. So, simple na kaya ang gift giving para hindi kayo malaki. Sa'yo nagbalon ba na ako? Kami nagbalon, hindi rin kita. Hindi kami anisari. So, kay awal na ang wala ng balon, hindi po kayo malugay. Kay kuan man, kanang busy matangtanan. Pero salamat sa inyong pang-respond ha. Nanigurado ni nga magdalag balon kay para ako biyahe niya gutom na naging pagkaon. So, Merry Christmas! Happy birthday! Happy Christ Nativity! And Happy New Year! Kumanta daw, we wish you a Merry Christmas! Naglilingi na si Kuando Luido. We wish you a Merry Christmas and then atong imong Panginoon ako left, right, left, ana ha? Sige. Go nita sa atong gift. Naman na kuman ang kanta.